الحمد لله. الحمد لله الذي فضل بني آدم بعلم والعمل على جميع الأنام. والصلاة والسلام على سيد الأعراب والأعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. اللهم إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Hadirin hadirat, guru-guru jamaah salat Jumat asoe syeuruga. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja, memuji Allah Ilahi Rabbi Dzul Jalali wal Ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam corak ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba-Nya. Teriring pula salat salam saban watée saban sari geutanyoe pulang puwoe lam limueng baginda Rasulullah, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kepada para sahabat, keluarga beliau sekalian. Hadirin hadirat, gurée-gurée jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, hamba-hamba saleh, hamba-hamba yang terpilih, yang Allah pilih untuk jadi hamba-hamba yang senang hidup di dunia. Lam kubu sampoe uroe kiamat itu punya amalan khusus. Jadi amalan-amalan ureuëng-ureuëng saleh yang pertama itu tubuh-tubuh yang ringan dalam menggerakkan diri untuk salat. Sembahyang itu perlu. Maka dalam Al-Quran jelas disebutkan bahwa yang meninggalkan salat itu neraka. Dalil Quran surah 74 Al-Mudassir, 56 boh ayat sagai. Bak ayat ke-41 sampoe 47 Allah kupas kriteria atau kisi-kisi para-para pendosa. Anil mujrimin, ma salakakum fi saqar, pada ayat 42. Pakon gata jeuet keu asoe nuraka Saqar? Nuraka tujoh boh, lam tujoh boh nuraka na saboh bernama nuraka Saqar. Mereka menjawab, "Qalu lam naku minal musallin." Kamoe jameun Tuhan yoh masa udeb lam donya ureuëng keubah-keubah sembahyang. Maka jelas ureuëng-ureuëng keubah sembahyang asoe nuraka Saqar. Ayat 43 selanjutnya, ciri-ciri neraka Saqar, "Wa lam naku nut'imul miskin." Kami dulunya ketika hidup Tuhan enggan memberi makan orang-orang miskin. "Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin." Kamoe jameun duek dua lhée peuet peugöt tumpôk peugah-peugah keu gob, alias gibah. "Wa kunna nukadzibu biyaumiddin." Kamoe jameun han patéh keu uroe kiamat. "Hatta atanal yaqin," hingga sampailah mati kepada kami. Maka Al-Quran luar biasa memberi kisi-kisi siapa ahli syurga, siapa ahli neraka. Maka lam hukum fikih mazhab Syafi'i, ureuëng-ureuëng keubah sembahyang ketika bertaubat maka wajib untuk mengqadha salat-salat yang ditinggalkan. Syarat taubat tinggai sembahyang qadha. Tinggai maksiat sekalian yang pertama, menyesali buet yang telah lalu. Titah berjanji han meuriwang lé seulama umu, kheun ngon lidah até gundah dit kutika, suntok sabe rôh ie mata. Peuna hak gob di ateueh gata pulang beusigra, meuáh talakée meunyoe han ék taboh hareuga. Hadirin hadirat gurée-gurée nyang kamoe peumulia. Maka sembahyang puncak untuk sukses udeb donya dan akhirat. Hana sembahyang, maka hana sukses. Amalan khusus bagi ureuëng-ureuëng yang sukses. Mereka itu sukses hidup di dunia, lam kubu sampoe uroe kiamat, kata Rasul, adalah tangan-tangan yang ringan dalam bersedekah. Maka teungku lam sejarah geutanyoe baca, dalam hadis-hadis yang kita temukan, Rasulullah itu miskin, tapi sedekah Rasulullah itu luar biasa. Maka ureuëng-ureuëng nyang kaya, ketika Allah beri harta, sedekahlah. Ketika kaya, jangan menepuk dada. Yang miskin jangan berurai air mata. Namun berusahalah untuk sabar. Karena hidup ada kala mendaki, menurun, bahkan mendatar. Tiga tahun. Ketika kaya, bersedekah. Maka lam Al-Quran, juz 28, Quran surat 63, Al-Munafiqun. 11 boh ayat. Ayat 9, 10, 11 Allah neukupas isi-isi keadaan-keadaan mereka-mereka yang enggan sedekah. Pada ayat ke-9, Allah berfirman, "Hai orang-orang beriman, jangan sampai harta-hartamu, anak-anakmu menjadikan engkau lalai daripada mengingat Allah." Apabila harta gata, aneuk-aneuk gata, peugah gata tuwoe taingat lôn kheun Allah, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Gata termasuk ureuëng-ureuëng rugoe. Ayat 10 Allah berfirman, "Hai ureuëng-ureuëng meuiman, belanjakanlah sebahagian harta kamu, karena harta gata nyan ata lôn bri." Kaya tanyoe Tuhan jok, carông tanyoe Tuhan bri, tari tanyoe Allah jok, lagak tanyoe Allah nyang bri. Semua berupa titipan. Jangan kamu tunda-tunda bersedekah, kata Allah, hingga datanglah kematian kepada kamu. Lalu mereka berkata, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, andai kata jeuet neupeutanggoh maté keu lôn, bék ilée neupeumaté lôn, atawa neupeuudeb lôn siat mantong Tuhan. Keupeue fa asaddaqa, sungguh aku akan bersedekah, wa akum minas salihin, keubiet droen Tuhan akan neukalon lôn jeuet keu ureuëng-ureuëng saleh. "Wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Bak ayat 11 Allah neufeureuman, soe-soe nyang ka trok watée trok tempo, apabila ka maté hana maju, hana mundur, janji Allah itu pasti. Nyang keujeuet Teungku, ketika kaya, jangan kikir. Ketika kaya, jangan pelit. Ketika kaya, jangan sombong, karena itu merupakan titipan. Kaya geutanyoe Teungku adak jeuet kiban cara aneuk-aneuk yatim beuna pendidikan. Kaya geutanyoe kiban cara rumoh-rumoh ureuëng fakir beuna tapeugét, rumoh-rumoh ureuëng gasien beuna tapeugét. Ketika kaya, memberi manfaat. Bék kaya hana manfaat, hana faedah. Geutanyoe tidak pernah belajar dari dulu. Indatu-indatu geutanyoe Teungku, awai-awai hana kaya. Andai kata untuk tabandeng kaya-kaya, kaya geutanyoe ngon nek-nek geutanyoe. Tapi sejarah membuktikan nek-nek geutanyoe Teungku, ék neubloe dua boh pesawat untuk Jakarta. 1948, Presiden Soekarno trok u Kutaraja, neumohon bak Abu Daud Beureueh, neuyue peusapat ubena ureuëng Aceh untuk bloe pesawat terbang. Ureuëng Aceh Teungku na meuripée-ripée, na nyang peubloe manok, peubloe rumoh, peubloe keubu, peubloe leumo. Bahkan na nyang peubloe lampôh, Abu Anyak Sandang. 40 bak bak u lam lampôh. Neucok péng neujok keu Abu Daud Beureueh. Neubloe pesawat, dua boh pesawat Teungku, neubloe keu Jakarta nyan Teungku. Nyan keu dasar jeuet keu Garuda jameun. Terbukti jelas nek-nek tanyoe jameun pakon ék neuinfak meunan. Terbukti jelas nek-nek geutanyoe jameun pakon ék neuwakaf lagée nyan. Karena bak indatu geutanyoe hana kikir, bak indatu geutanyoe hana pelit, bak indatu geutanyoe Teungku na sifeuet-sifeuet dermawan. Andai kata taneuk bandeng kaya tanyoe ngon nek tanyoe Teungku, brat that kaya tanyoe. Malah kaya-kaya tanyoe Teungku, rumoh kok manyang-manyang tanyoe. Malah manyang rumoh ngon masjid. Tapi kikir kadang rata sagoe. Balée-balée beuet Teungku hana soe bantu. Lembaga-lembaga pondok pendidikan Islam Teungku hana soe peurumoh. Aneuk yatim titik-titik boh hana pendidikan, fakir miskin pih hana teuuroe. Pemerintah keu hana bantu Teungku, teungoh rayeuk beuban lawét nyoe. Kiban cara pemerintah tanyoe teungoh seumiké rakyat beusehat. Semoga kiranya bala nyan bertambah jauh sehingga pemerintah punya prioritas untuk mensejahterakan rakyatnya. Ketika tanyoe nyang kaya-kaya hadir, balée-balée beuet tabantu. Ketika tanyoe kaya-kaya hadir, aneuk-aneuk miet beuet tajok bak beuet, aneuk-aneuk yatim tabantu, tasokong, sehingga hana lé rakyat nyang preh-preh bak pemerintah. Tapi uroe nyoe Teungku keuadaan tanyoe kikir, tanyoe miskin, tanyoe kriet dalam berbagi. Padahal lam kitab Kasyiful Ghummah Teungku neukisahkan bahkan ureuëng nyang maté, roh nyan neupeuteubiet. Adakala roh itu berjalan dan berjalan, dia menemukan, meurumpok ngon roh-roh ureuëng maté. Lalu roh-roh orang mati itu mengatakan, "Ai, tatulông peugah siat bak aneuk lôn, bak peurumoh lôn, bak ahli waréh lôn, tayue meuseudeukah siat bacut keu lôn. Yoh masa udeb lôn jameun Hana roh lôn meuseudeukah, adak pih na lôn meuseudeukah sedikit. Andai kata kau ketemu dengan anak-anakku, tolong tayue infak, tayue wakaf, tayue kasat keu lôn bacut. Yoh masa udeb lôn hana sempat lôn infak, lôn wakaf lagée nyoe raya. Maka seraya dan sebenarnya dengan hadis Nabi, Teungku. Lam hadis Imam Baihaqi, "Al-maitu kal gharik." Mereka-mereka yang mati itu laksana orang-orang yang tenggelam dalam laut. Ureuëng-ureuëng nyang lam laôt, Teungku, peureulée peulampong. Peulampong itulah sedekah. Sebab, Teungku, meunyoe ka maté nyan ka kon lé harta geutanyoe. Hingga geuatô lam Al-Quran bak faraid. Hingga ketika ka maté, Teungku, nyan bukan milik kita. Walaupun teukeudi óh lheueh maté udeb lom. Teukeudi lheueh maté udeb lom. Nyan udeb, ata harta bunoe wajéb uroe. Walaupun ka udeb lom. Nyan dum tingkat, Teungku, harta itu titipan. Meunyoe kon geutanyoe nyang jok-jok, meunyoe kon geutanyoe nyang berbagi-berbagi, pakriban cara teuma, Teungku, geutanyoe bisa beramal saleh? Maka orang-orang sukses itulah mereka-mereka yang gemar bersedekah. Geutanyoe paham bahwa sedekah itu penting. Geutanyoe muphom bahwa sedekah itu perlu. Sehingga udeb geutanyoe termasuk ureuëng-ureuëng yang sejahtera. Bukankah lam Al-Quran nyan bak Al-Baqarah tu, inan Allah neufeureuman ciri-ciri ureuëng meuiman. Óh lheueh peudong seumayang, patéh keu alam gaéb, bukankah Allah berfirman, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun"? Ureuëng-ureuëng nyang tem jok sedikit hartanya kepada mereka-mereka yang butuh. Hadirin hadirat, gurée-gurée nyang kamoe peumulia. Nyang keujeuet, sedekah nyan ciri-ciri ureuëng-ureuëng khusus, ureuëng-ureuëng saleh, orang-orang pilihan, adalah orang-orang yang memang gemar untuk bersedekah. Óh lheueh peudong sembahyang, gemar tangan bersedekah. Amalan khusus selanjutnya ureuëng-ureuëng saleh, itulah mereka-mereka yang gemar baca Quran. Uroe nyoe, Teungku, tanyoe tabaca WA hana pré. Bahkan kadang mo takalon HP aktif baru beberapa menit. Tapi meunyoe tamat Quran, aktif 1 tahun yang lalu. Meunyoe Facebook hana pré update. Pi baca Quran, Teungku, tingkat surat Muluk malam sigohlom taéh han teumé baca. Padahal dalam kitab Majalisus Saniyah Rasulullah bersabda, kebiasaan Rasulullah sigohlom neuéh malam, senantiasa Rasulullah baca surat Muluk. Quran surat 67, juz 29, 30 boh ayat sagai. Hikmah baca surat Muluk putra, Teungku, menjauhi seseorang daripada azab kubur. Teuma han sempat, Teungku, kon han sempat, hana mau. Meunyoe teungoh muda, Teungku, mampu na, mau na. Tinggal mau sagai tapeutumoh. Tapi meunyoe ka tuha, Teungku, mau na, hana mampu. Nyang keujeuet, Quran nyan ciri-ciri ureuëng khusus. Amalan-amalan orang saleh. Maka lam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, pahala baca Quran beda ngon pahala laén. Al-Quran dihitung pahala bukan per ayat, tapi per huruf. Rasulullah neubri contoh surah Al-Baqarah, alif lam mim. Alif lam dan mim. Lhée boh huruf, satu ayat. Pahala bukan satu ayat. Karena dihitung baca Al-Quran per huruf. Alif satu, lam saboh, mim saboh. Neukali 10. Dalil lam Al-Quran surah Al-An'am ayat 160, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebajikan, maka Allah membalas 10. Artinya, lhée boh huruf bunoe kali 10, 30 boh huruf. Teuma sibeu-o-beu-o ureuëng baca Quran kon hana dua boh ayat. Sibeu-o-beu-o tanyoe baca Quran paling kureueng kon saboh i. Siôn, padub reutôh huruf kali 10, dub na ka pahala. Maka Al-Quran luar biasa. Maka Imam Nawawi menyebutkan bahwa Al-Quran itu menolong orang yang membaca bukan ketika hari kiamat saja. Lam donya ureuëng-ureuëng baca Quran meurumpok syafaat. Hudal lil muttaqin, dia ditunjuki untuk menjadi orang-orang bertakwa. Watée trok lam uroe, Al-Quran menjadi sebagai penolong, bahkan uroe kiamat Teungku singoh Al-Quran bertindak sebagai syafaat. Nyang keujeuet, Al-Quran nyan luar biasa tu, bacaan nyang paling upgrade, up to date Al-Quran. Lam Al-Quran diceritakan kisah-kisah beberapa ratus tahun yang lalu. Lam Al-Quran bercerita kisah-kisah uroe nyoe, bahkan Al-Quran membuat kisi-kisi cerita yang akan datang. Soe nyang patéh Quran maka seulamat, soe han patéh Quran maka seungsara. Nyang keujeuet, Al-Quran Teungku, ureuëng-ureuëng meuiman harus menjadikan Al-Quran itu sebagai tuntunan. Gagal geutanyoe uroe nyoe Teungku, minimal tanyoe rakyat Aceh. Di tapeugah Al-Quran sebagai tuntunan, balah Al-Quran nyan tajadikan tontonan. Nyang ditonton malah dijadikan tuntunan. Maka hana hireuen uroe nyoe Teungku bak web tabaca. Di Jepang nyan 6000 droe aneuk Jepang teungoh imeurunoe baca Quran. Tapi di Aceh 62% aneuk Aceh hanjeuet baca Quran. Nyan beurita baroesa, kon ata baroesa, nyan thon 2016 Teungku. 62% nyang konon katanya Islam itu hampir 100% Islam. Tapi na aneuk miet Aceh hanjeuet baca Quran. Allahummaghfir lahu, Profesor Farid Wajdi pernah mengatakan bak koran Serambi, 34 boh provinsi, aneuk muda nyang paleng lalée, nyang paleng le bak keudè kupi, penghasil pemuda paleng le bak keudè kupi, Provinsi Aceh. Dubna persen Teungku, 80% aneuk muda Aceh lalée bak keudè kupi. Ma hasil analisa beliau Teungku, watée tariset-riset peue beutôi peue salah. Bukankah kedai-kedai kopi di Aceh itu begitu menjamur? Terbukti Teungku hasil riset beliau benar adanya. Pat aneuk muda geutanyoe Teungku hinan. Mereka tidak punya format, hana kurikulum kiban 10 thon teuk lôn puta jeuet. 5 thon teuk lôn kiban. Apa formatnya tidak jelas. Maka peureuseh lagée kheun indatu tanyoe jameun Teungku. Akan trok bak saboh masa. Eunteuk kakalon aneuk muda lagée pliek hana uroe. Aneuk dara lagée lamiet hana soe bloe, nyang tuha-tuha lagée bakong hana soe. Uroe nyoe nyang ka trok Teungku. Inilah yang dikhawatirkan oleh Muhammad Al-Fatih, seorang pembesar di negeri Turki. Dalam bukunya dia mengatakan, "Jika engkau melihat suatu saat nanti anak-anak kecil tak berlari-berlari dalam musala, masjid dan surau, aneuk muda-aneuk muda hana dong bak seuh-seuh jamaah, di kala itu kau harus mulai khawatir. Generasi Islam sedang dalam keadaan mundur." Uroe nyoe nyan ka trok Teungku. Aneuk-aneuk geutanyoe Teungku, asai ka glah 3 SMP, ka hana lé buet. Bék tapeugah keu SMA dan keu kuliah Teungku. Asai ka glah 3 SMP ka hana lé buet. Geutanyoe ureuëng chik biasa-biasa mantong. Padahal lam hadis Imam Ibnu Hibban ubé raya neusabda lé Nabi, "Inna asyaddan nas azaban yaumal qiyamati man ja'ala ahlahu." Ureuëng-ureuëng phon nyang geuculok lam nuraka, geuhu geutiek lam apui, itulah para suami-suami. "Siapa mereka ya Rasulullah?" tanya sahabat. "Man ja'ala ahlahu," yang meninggalkan anak-anaknya, istri-istrinya, bodoh dalam ilmu agama. Aneuk tanyoe hana beuet, hana meurukon rukon qauli, qalbi, fi'li. Aneuk tanyoe tai teupat bak tumakninah lam seumbahyang. Aneuk geutanyoe peurumoh tanyoe hana ituri syarat-syarat bak takbiratul ihram, syarat-syarat bak niat toh dan sebagainya. Hana beutôi cara manoe haid, hana beutôi cara peusuci pakaian. Tanyoe suami lakoe biasa-biasa. Pakon Imam Nawawi cerdas Teungku, pengarang kitab Al-Azkar nyan. Nyoe watée tabaca bak autobiografi gobnyan. Kenapa beliau begitu cerdas? Ayah Imam Nawawi geupeurunoe Imam Nawawi siuroe simalam Teungku 12 jeuem. Maka dia tumbuh besar jadi ulama hebat. 12 jeuem Teungku. Jeuem pertama geupeurunoe Quran ngon tajwid, qiraah. Jeuem keudua neupeurunoe tafsir, tauhid, fiqah, ilmu bayan, balaghah, mantek, dan sebagainya. Maka Imam Nawawi besar tumbuh dewasa bukan ulama kaleng-kaleng, luar biasa. Geutanyoe Teungku, aneuk memang hanjeuet kadang lagée Imam Nawawi. Tetapi anak kita mampu mendahului kita, tergantung tanyoe ureuëng chik kiban kurikulum tapeugah keu aneuk geutanyoe. Tapi keadaan uroe nyoe biasa-biasa. Jangankan untuk tamuphom kitab, jangankan untuk tabaca barék, untuk tabaca Quran, aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe ka gagal Teungku. Pakiban 10-15 thon ukur Teungku. Itulah generasi-generasi yang ditinggalkan oleh generasi-generasi sebelum mereka. Soe tanggung jaweueb Teungku? Tanyoe ayah ibunya. Soe nyang paleng raya tanggung jaweueb? Tanyoe kepala keluarga. Maka wajar Rasulullah selalu mewanti-wanti, "Kullukum ra'in." Gata mandum nyan pemimpin. "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dan setiap pemimpin akan dimintai apa yang dipimpinnya, termasuk tanyoe Teungku. Na aneuk na peurumoh. Uroe dudoe teungoh watée geupeugot buku ateueh kok teuh. Geuhon buku miyueb kok-kok teuh. Sehingga tatanyong bak malaikat, "Hai malaikat, hai, pakon geuhon that ateueh kok lôn? Pakon le that buku neujok ateueh kok lôn?" Neupeugah lé malaikat, "Nyan buku nyan limong boh, buku phon buku gata. Nyan buku keudua peurumoh gata, lhée boh aneuëk gata, limong boh kok ateueh kok gata, limong boh buku ateueh pundak kamu, tanggong jaweueb." Kira-kira teungku ék lheueh tu. Maka uroe nyoe teumpat teumiké, al-fikru qabla ribahan, an-nadmu bahru musran. Pikir dulu pendapatan, sesal kemudian, sungguh engkau tiada berguna. Hadirin hadirat, gurée-gurée kamoe peumulia. Sebenarnya ciri-ciri amalan khusyuk ureuëng saleh nyan jai. Minimal geutanyoe paham bahwa sembahyang itu syarat pertama. Kedua, geutanyoe paham ketika tanyoe na harta bahwa sedekah itu pun harus diberikan. Ketiga, geutanyoe paham bahwa Al-Quran itu harus dijadikan imam, tuntunan, bukan tontonan. Maka kebiasaan tanyoe adak taduek bak keudè, teungku, HP tabuka, bak HP beuna Quran. Pulang di rumoh, pulang lam masjid. Kebiasaan tersebut akan kita warisi kepada anak-anak kita. Seandai jih yah jih lam rumoh, lheueh mugreb baca Quran, aneuëk adak binoe brôk ulée teungku, hana payah tanyong bak ayah pun baca ayah. Karena mereka melihat contoh, ayahku sedang baca Quran. Aneuëk sigoe-goe taba lam masjid, tapeudong bak seuh keulikot, tabi naseuhat beubijaksana hadé di rumoh. Kebiasaan tersebut akan terdoktrin lam utak aneuk-aneuk geutanyoe, sehingga aneuk geutanyoe akan mewarisi sebuah ilmu-ilmu yang diwarisi oleh ayahnya. Sehingga teungku kewajiban tanyoe kureueng cit han lé. Watée maté geutanyoe kadang tanyoe hana malém, hana murit, kadang tanyoe hana amal-amal laén teungku, tapi tingkat doa seumayang na tapeurunoe keu aneuk. Tingkat Iqra na tapeubuet aneuk. Tingkat huruf hijaiyah na tapeuturi aneuk. Watée maté nyang keu nyan teungku amal-amal saleh. Udeb siat sagai teungku. Ban duek-duek nyoe neueu kan thèe-thèe ka 60 thon sapoe. Ban taduek-duek nyoe ka 40 thon sapoe. Ban taduek-duek nyoe ka 70 thon sapoe. Siat sagai udeb teuh. Bah hana thèe-thèe ka meuploh-ploh thon. Tapi umur terbuang begitu saja. Nyang keujeuet teungku, Syekh Imam Ibnu Hatim Al-A'sam. Beliau mengatakan banyak orang menyesal pada empat hal. Pertama, ureuëng-ureuëng teulah jameun kaya. Ketika miskin, dia menyesal. Pakon? Karena ketika kaya, hana sempat bersedekah. Ketika kaya, hana roh bantu dayah. Ketika kaya, hana bantu adoe aduen. Ketika miskin, dia menyesal dalam kemiskinan. Keudua, teulah ureuëng teungku watée ka tuha. Yoh muda hana roh buet-buet bak gurée-gurée. Hana sikula panyang-panyang. Maka ketika dia tua, dia menjadi orang tua menyesal. Maka Profesor Doktor Aid Allah Al-Qarni dalam buku Kunci-Kunci Suksesnya mengatakan, apabila engkau melihat hari ini orang tua gagal, itu bukti dan tanda ketika dia dulu pemuda adalah pemuda gagal. Syarat sukses watée tuha, beusukses watée muda. Maka lam kitab Awamir teungku tanyoe buet nyan. Nyan bak nok keudua, wan na'us tsani hurufun tansibul isma wa tarfa'u khabara, wa hiya sittatun ahrufin inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Bak laita geuboh contoh, laita syababa ya'udu yauman, mudah-mudahan masa muda itu kembali suatu saat nanti. Artinya, na nyang teulah dan muda nyan han mungken diulang kembali. Keulhée teulah ureuëng teungku kheun Hatim Al-A'sam. Watée beliau sudah sakit, ketika sehat tak pernah dekat dengan taklim, ketika sehat tak pernah dekat dengan masjid, ketika sehat tak pernah dekat dengan ulama. Tapi ketika sakit baru rindu ke masjid, ketika sakit baru rindu untuk ibadah, dia menyesal dulu sehat hana ibadah, watée ka sakit teulah lumpah lagoe na. Terakhir teulah ureuëng teungku watée ka maté. Teutrok lam buruk barô tahu, neuadeueb lé malaikat Mungkar wa Nangkir ketika hidupnya terbuang dalam perbuatan dosa. Bak kata peribahasa, asam kandis, asam gulugur, ketiga asam seriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen bék ka troh dilée, sibijéh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bék maté dilée, seumbahyang limong gohlom lôn qada. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suwa. Leubeh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watée seunja. Udeb lam donya bék meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh göt paksa laboh pukat, tanda kilat eungkot maté. Yoh göt teuga tajak hareukat taibadah, yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bék sampoe méh moh óh akhé masa. Semoga kiranya na manfaat, na faedah, terbukti dan jelaslah kita menjadi orang-orang saleh dengan mengerjakan amalan-amalan khusus. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat, wa tawasau bil haqq, wa tawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul 'alim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.